Ring Angga Semeni, titiang wénten pakéling. Tunas titiang majeng ring Angga Semeni. Sampun balik buat, Ida Betara jagi pacang medal, napak pertiwi. Tunas titiang majeng ring Angga Semeni, mangdané siaga wénten ring genah Ida Betara. Ring Angga Semeni. Kalantur pakéling titiang, tunas titiang ring ayah-ayah sané goyang, semeng, tunas titiang ring Angga Semeni. Mangdané wénten ring goyang, semeng. Riantukan ring galah sané goyang, titiang jagi pacang aturang panyapsap. Wénten bagian pecaruan, nika tunasin titiang ring ayah-ayah sepupu-karo, mangdané ledang ngrauhin ka pura ring galah jam 4 sore. Kapisanan ring angga panitia, prajuru pakalih banjar adat, rauh ka Semeni, rauh ring pura panyarikan titiang, ring angga pamangku titiang ring sareng sami. Ledang rauh ring galah jam 4 sore, titiang jagi pacang wéntenang panyaruan panyapsap kali sapunika. Ayo, wantah kadi punika, titiang wéntenang pakéling, suksma. Lampu tu masuk ke sana. Oh, buka tu kan? Di YouTube juga.